Бийца мохк а, мотт а бацахь, адам эх ца олу къам болуш ду-кх. ДӀабийца мотт болуш, къам долуш, тайпа а долуш, тукхам а долуш. ТӀаккха Дала дика дина вайна, алхьамдулиллахӀи Ӏала ниӀматил ислам, Дала бусулба хуьлна вай. Бусулба хуьлначу иштта дӀабийца тайпа а долуш, хьалабохуш ораг тӀе ораг дайча, хьенан ораг ду аьлла, дӀа ала муьлххачарна юьхь йолуш, кхерал долуш, вай мохк лар а беш, иштта дӀабахана вайн дай. Дала оцу вешан Дала декъал байла уьш. Дала цара леллинарг цхьа кӀеззиг дакъа вайга а лойла. Церан некъа хьаьга Дала тавфикъ лойла вайна. Оха тассе лакха тӀарикъат а ду вай, тӀарикъат бохуш долуш долу хӀума. ИбрахӀим-Хьаьжа Дала даржехь лакхаваккхийла, Дала цуьнан къайле тояйла, муьлхха хилла волуш и дӀаваьллачо гуш вай. Амма муьтушца алар гӀиллакхаш чӀогӀа хаза ду вай, гӀуллакхаш ирча ду вай алар. Вай чӀенте хиларх вай дика дац шуна, вай хьалха бусулба хила деза шуна, вай ният цӀена хила деза шуна, иннамал аӀмалу биннияти, ниятаца шуна Ӏамалш. ХӀунда? ТӀаккха муха хов ду вайна, вай Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, хаьттина цуьнга: «Хьан со муха хуур дара шена, ша дика вуйла?» аьлла. «Муха хуур ду вай дика ду дац?» аьлла. Цо аьлла-кх: «Хьо вон вуйла хьуна хиъча, тӀаккха хьо дика вуйла хуур ду хьуна», аьлла-кх. Вай вон дуйла вайна хаьа деза, вайн юкъаметтигаш муха ю вайна гуш ду. Вай гӀуллакх дика дац, вай юкъаметтигаш дика яц вай. Вай вовшах дага а долуш, вовшах дашан а деш вай ца хилехь, вай тайпа а дац, я вай лелош цхьа дош дац. Элчане хаьттина, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа марха дийцачу хьокъехь, мархин дазар дийцачу меттехь, элчано элира бах, ша дийцича ду оцу мархил дездерг, оцу цхьаькъил дездерг, оцу ламазал дездерг дийций ша шуна, элира бах. Дийца аьлча, ислахь затил байн, ша юкъаметтиг тоеша, элира бах. Уггар дездерг, ламазал тоьлуш дерг, цхьаькъил тоьлуш дерг, мархил тоьлуш дерг вай вовшашца магар ду. Вай мегаш децахь, вайн сагӀа а къобал дац, вай марха а дац, вай лелош цхьа дош дац. Дала вовшашца магар лойла вайна. Уггар вайн чӀогӀа эшаш дерг вовшашца магар ду, даша ду. Вай вовшашца дага а ца долуш, вай вовшашца жимма дешаш ца хилехь, вай кхин а Дала дӀа барт тӀехьа бина дӀагена дохур ду вай. «Валлази нафси биядихи», бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ла тадхулунал джанната», шу ялсамани чу гӀур ма дац шуна, «хьатта туъмину», шу аша иман диллалце, «ва ла туъминуна», шу иман дилла ма дац шуна, «хьатта тахьаббу», шу вовшашна дезалце, бах. Вай вовшашна дезаш делахь, вай лелаш бен гӀирс бу шуна. Вай вовшашна дезаш децахь, цхьа а вай лелош дерг дош дац шуна. Ша хӀумма а йоцуьйту хьара, цул лакхарох дерш дац шуна цхьа а. «Асбахьта байнал ниӀматайни», бах Дала элчано волу хьо вай. Ши ниӀмате юккъе лаьтташ ву хьо, бах вайга. Уггар хьалха соьга а бохуш, со эггара ледара верг ву шуна. «Ва ла тадри айюхума аӀзаму зиддака», хьайн дуьхь-дуьхьал хӀоттийта ша деллачу ши ниӀматах тоьлуш дерг муьлха ду хьо хууш ма вац цхьана, бах. Муьлха ду и ши ниӀмат? «Азунубука алмастурату анин нас», ша къинош, ша хьуьнан лаьтташ долу хьан къинош ду техьа? Я наха хьо, я санау Ӏалайка, вал хьусну ва сана Ӏалайка, хьуна хьо Дала хеставар, хьуна дика алар, и ши ниӀматех муьлха ду ца хууш лаьтташ ду хьуна, бах. «Валав яӀламун нас ма аӀламу», шена хууш дерг оцу нахана хьоьга хууш делахь, «ма салламу Ӏалайка», хьоьга салам лур ма децара, бах наха. Шена хууш дерг хьоьга нахана хууш хилча, хьоьга наха салам лур ма децара, бах. ЧӀенте хиларх пайда бац, вовшашца мегаш ца хилча. Сакхташ ас дагардеш, вайн цхьаболчарна уьш дезар дац. Оцу везачу Дала тӀаьхье беркате йойла. Оцу везачу Дала вовшашна дашар лойла. Вайшна оцу хьалавола аьлча, масала, ца вена цхьа саг ву хьавена, хӀара лаьтташ ву хӀара. ХӀарон, ХӀарон. Аьлла, шен дай овшахо хьа а хилча, кхин дайх волу, кхин хьалха йолуш волу саг. Лохий Мухьаммад вайн массарна вийцаш хазна, цӀе йоккхуш хазна, цуьнан тӀаьхье йолуш ву хӀара. Мичахь ву, хӀун ду хаьий хьуна аьлла хеттача, цуьнан тӀаьхьенах ву хӀара. Я дӀавоьллина меттиг суна йовзарна, сан ден хьалха ву аьлла, каш суна довзарна цуьнан аьлча, бӀаьргах хи а даьлла, вийла хи иза. БӀаьргах хи дала дезаш ду вай тахана. Шен къинош Далла гергахь ша, Далла дуьхьал ваха везаш ву-кх со, хӀун дара техьа аса, велха а велхаш, нахана гучахь доцуш, къайлахь волчу хенахь ша, шен къинош даккхий а хеташ, шена гергахь даккхий а хеташ. Велха а велхаш, ша волчу меттехь, и тайпа волуш дерг, уьш бохьана. Дуьненахь декъала хилла болу нах бохьана, Ӏазапах тешаме хир берш, динехь къематдийнахь декъала нах, уьш бохьана боху. Дала оцу везачу Дала царех дойла вай. Дала гӀо дойла вай. Дала вочух лардойла вай. Дала рияах, сумӀатах цӀандойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала. Дала дика дойла вайн, Дала гӀо дойла. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Ахьмад-Хьаьжин гӀазот Дала къобалдойла, Рамзан Ахматовича беш болу болх Дала вайн халкъана, махкана пайда бойла. Со цига бакъдерг аьлча хьуна, са сайн цхьа хӀума ала гӀерташ вац, со дуккха а мел дан аьтту болуш вац. ХӀунда аьлча 92-й год дуьне хӀара седаш йолуш нах, кхуза хьа а лелла, цхьа хенахь сан жима аьлла хеташ вара со. Тахана сан 60 шо ду. Суна уггар дагадогӀуш дерг хӀун ду аьлча, Сулейманов Ахьмад, ДегӀаста республика а вина, тхо Дагестанера хьадаьхкина ду, тхо бӀе сов стаг ву, кхин хьабаба лухкуш нах бара дуккха, иштта даха биса бакъдерг аьлча. Некъ гена бу аьлла, тӀаккха юха шара кхин дукха а догӀур ду тхо. ТӀаккха Сулейманов Ахьмад, ДегӀаста республика а вина, топонимия язъечу хенахь, цунна улло цунна ветта лелла ву со, и вайга а волуш. Суна Сулейманов Ахьмада аьлла цхьа дешнаш дагадара, тхо цигахь гулделлачу хенахь вайгахь дара тхо. ТӀаккха бергахь вайн да, юьртахь, чӀентий гулбинчу вахча Сулейманов Ахьмада, хӀо чу аса яхьвала собар дел, хӀо чӀентий ву, вуй хьайн вари де цӀа хиъ хьуна аьлча, хеттанчу хенахь, вари де цӀа ца ханча, хьо хьайн тайпанах къаьста кхерам болуш стаг ву, хьан вари де цӀа хиъ езаш ву аьллара цо. И дагадогӀу суна. ТӀаккха кхин цхьаъ дагадогӀу, и Тумхала 92-й годехь, 2 ноября дара и съезд йолчу хенахь, цу хенахь. ТӀаккха цу тӀехь Матуш вара, Дала гечдойла, Матуш, дукха хила ветта, Матуш волчохь лелла. Со журналист ву ша, цундела дуьйцу ас сайн ша чекхваьлларг. ТӀаккха Матуш къамел дина, тӀаккха Сулейманов Ахьмад ваце Хацуртахь массо а лелла волу дела. ТӀаккха Дибиев СаӀид вара цигахь ведущий, Дала гечдойла, со журналист волуш дагавахар ву шу массарна. ТӀаккха цуьнга ас Сулейманов Ахьмадина дош до, Хацуртан делегаци дош цунна аьлча, Сулейманов Ахьмад юкъа а ваьлла аьлла, и оьзда дешна суна цкъа а дагар ца долу, ас массо а хьоьжуш чӀентий гулделча, аьккхий махкахь гулделча, и къамел деш Сулейманов Ахьмадан оьздангалла, цуьнан гӀиллакх, яхь, и хилар, иза везаш хилар. Цо аьлла иштта микрофон а эцна, нисса хӀинца сол хьалха ах сахьтехь сайн Ӏелам стаг волу сайн ваша Матуш Делан къамел деш кхузахь вистхила хьакъ вац. Бакъдерг аьлча хенахь, хӀинца со а цига сан хьакъ ву аьлла юкъаваьлла а вац, тхо тхайца даьхкина волу накъост хьо вистхилахьара аьлла, кхуза вистхилла, иштта дагахь долуш, тӀаккха таханлерчу дийнахь ДегӀаста республикехь, тхо Хасавюртовский районехь, Бабаюрт районехь, гӀалахь, Казбековский районехь, Кизилюртовский районехь, Махачкалахь, Новолакский районехь дехаш ду чӀентий, вовшийн юкъаметтиг йолуш ду. Ас и тхан цхьа а денас онга делара вай Гадаев Вахин кехат. 85-й года дуьне, 75-й года дуьне и документ тхоьгахь долуш ду, вай Темирбулатов Алхазур иза тхан ДегӀаста республикера чӀенташна юкъа тӀе куьг таьӀна доккху и согласительный протокол ду. И тхуна массарна дагахь ду. Тхуна шу Ӏаламат дукха деза, шуна тхо дезий хаьа тхуна. Цундела тахана гена Ӏуьйранна цига хьадогӀучу хенахь, тхан делегаци вовшах тхо хьадогӀуш, вай тхайн цӀа санна, тхан вараде баьхкина, махка даьхкина тхо, чӀогӀа хаза хета аш тхуна. Тхо дукха а тӀелацарна хаза хета. ТӀаккха кхин цхьаъ алур дара суна, аш хӀинца суна бехк ма билла шу, тхо до Дагестане хьадаьхкинчу хенахь, Сулейманов Ахьмад музей яц, Алхазуров КӀотарехь, Сулейманов Ахьмадс гергарло дукха долу дела, цига дукха хӀоьттуш, тӀаккха совдац вола аьлла, цига ваханера со. ТӀаккха тхоьца хаза йоккха делегаци яра, тӀаккха вайн Ӏелам нах бара, Гадаев Ваха, учёныш, Абу, учёныш берг бара цигахь. ТӀаккха тхо, ведущий вара цхьаъ. Иштта тхоьга а хьаьжна, вайн цӀе ца йоккху цу вегӀаре, иза воцуш ву. ТӀаккха цо аьлла: «Охьа, суьйли махкара баьхкина Ӏаш бу, царна дош лур ду вай», аьлла. ТӀаккха ас вистхир вац бохуш Ӏаш вара, юкъа а вахана ас аьлла: «Хьуна, хьайна ас хӀума бехк ма билла, тхо суьйли махкахь цкъа а дац, тхо тхайн вараде баьхнаш Авха махкахь Ӏаш ду, тайпана чӀентий ду, цигахь дехар долуш ду, дехаш ду, тхо суьйли махкахь цкъа